Connaissez-vous l'histoire de la fée Luna? Non, alors reste bien jusqu'à la fin pour découvrir toute son aventure depuis le début. Tu verras que tu seras choqué. Il était une fois, dans une forêt enchantée tout au bout du monde, une petite fée nommée Luna. Elle n'était pas comme les autres fées. Non, non. Luna avait quelque chose de très spécial. Elle possédait des super pouvoirs. Tu veux savoir lesquels? Oh, il y en avait beaucoup. Luna pouvait faire pousser les fleurs en un clin d'œil, faire briller la lune encore plus fort et même parler aux animaux. Oui, même aux escargots et aux hiboux grincheux. Mais tu sais quoi? Malgré tous ses pouvoirs incroyables, Luna était surtout connue pour être très gentille. Elle aidait tout le monde, tout le temps. Un jour, alors que Luna volait entre les branches scintillantes de la forêt, elle entendit un petit bruit. Plic, ploc, plouf. Oh mais c'est quoi ce bruit rigolo? Se demanda-t-elle en s'approchant doucement. Elle découvrit alors un petit écureuil, tout mouillé, coincé sous une feuille géante. Il tremblait comme une feuille de salade. « Oh, toi, tu es tout trempé. Viens vite dans ma lumière chaude. » Luna fit apparaître un petit soleil miniature au creux de sa main. Oui, oui, un vrai petit soleil. L'écureuil se réchauffa tout de suite. « Merci, Luna, » dit-il timidement. « Je me suis perdue en cherchant des noisettes. » Luna sourit doucement. « Ne t'inquiète pas, je vais t'aider. On va suivre le chemin des lucioles. Elles connaissent tous les recoins de la forêt. » Et hop, avec un petit mouvement de baguette magique, des dizaines de lucioles dorées apparurent et formèrent un sentier lumineux dans la nuit. Suis-les, petit écureuil. Et surtout, n'oublie pas, il ne faut jamais aller chercher des noisettes tout seul la nuit, d'accord? L'écureuil hocha la tête, tout ému, et suivit les lucioles. Le lendemain matin, Luna fut réveillée par un drôle de vent. Un vent qui sentait la peur et le froid. Brrr, quelque chose ne va pas, murmura-t-elle. Le vent me dit qu'un danger approche. Elle vola jusqu'à la grande clairière, là où tous les animaux se réunissent. Et là, elle vit une chose incroyable. Le ciel devenait tout gris, comme si quelqu'un avait volé les couleurs du monde. « Oh là là !» dit-elle. « Quelqu'un a volé la lumière du printemps. C'était vrai. Plus de couleurs, plus de chants d'oiseaux. Même les papillons avaient perdu leurs ailes. C'était l'œuvre du sorcier grisombré, un vilain tout triste qui voulait que le monde soit aussi gris que son cœur. » Mais Luna, elle, ne se laissait pas faire. Non, non! Elle rassembla ses pouvoirs. La lumière du soleil, la douceur de la brise, le rire des enfants et même le parfum des fleurs. Puis, elle s'envola vers la montagne du nord, là où vivait Grisombré. « Sorcier Grisombré !» cria-t-elle. « Rends les couleurs du monde !» Le sorcier, caché dans son manteau de brume, ricana. « Pourquoi je le ferais ? Le monde est mieux sans couleur. Au moins, tout est calme et triste comme moi. » Luna s'approche doucement. « Mais pourquoi es-tu si triste ?» Grisombré haussa les épaules. « Je n'ai jamais eu d'amis. Personne ne m'invite aux fêtes. Personne ne me parle. » Luna le regarda un moment, puis sourit. « Et si je t'invitais moi ? Demain, c'est la grande fête de la forêt. Tu peux venir si tu veux, mais il faut rendre les couleurs. D'accord ?» Le sorcier hésita, puis, d'un geste lent, ouvrit son manteau et toutes les couleurs s'envolèrent dans le ciel. Le monde redevint lumineux, les papillons dansèrent et les fleurs s'ouvrirent d'un coup. Et devine quoi? Le lendemain, Grisombré vint à la fête. Il avait mis une écharpe violette. Oui, lui qui n'aimait que le gris, et il souriait timidement. Les animaux lui offrirent des gâteaux, et Luna lui montra comment faire des bulles de lumière. Depuis ce jour, le sorcier ne fut plus jamais triste. Il devint même le gardien des couleurs pour ne plus jamais les perdre. Et Luna? Oh, elle continue de voler dans la forêt, en chantonnant, en aidant les petits animaux et en apportant des étoiles dans les cœurs. Parce qu'une fée, ça ne brille pas que dans la nuit, ça brille dans les cœurs aussi.